Салютом комуй, конвіт, есперанто первий канал та Ірина Вечерова. Це три універсари конгресу оказас в Лісбоно, кай ні паролас кун, презенту він. Мія номо естас мія Дотенцовт, кай він лоджас в Данію. В Данію, ага. Чи ви наскіджас в Данію? Yes. Боне, кю лінгвен ви поседас? Ekde vi ses infanecu, diru ni tiri? Denaske mi parolas anglan kaj latinan, kaj mi poste lernis Esperanton. Kiam vi lernis Esperanton? Nu, mi unue eklernis pri ĝi en 2009, sed tiam mi ankoraŭ ne bone kapablis lerni la lingvon, kaj nur poste kiam denove vidis ĝin en Duolingo, mi memoris, haha, estis tiu lingvo kiam mi vidis antaŭ multaj jaroj. La lingvo funkcias. Jes, ĝi bone funkcias, kaj tiam mi decidis eklerni ĝin, kaj mi tre ŝatis la manieron per kiu instruas Duolingo Esperanton. Bonege. Ну, я стас либерам посадать для англа-лингва. Бонен, для англа-лингва. Бонега, до, нун я стас читиен универсала эсперанто конгрессу. Правильно. Чу не инуиты я стас порви? Стас чем для серьезы? Стара тезас мультай экшедулай. Сет, ми пенсас, ке стас тре грава конгрессу. Kaj mi pensas, ke estas grave por la Esperanto movado havi seriozan kongreson por paroli pri la movado kaj nia estonteco. Sed verŝajne vi poste iros al junulara kongreso? Mi iros al loko en Badajozo. Sed kiel vi decidis, ke nur junulara kongreso ne sufiĉas al vi? Kiel vi ankaŭ al tiu... Mi estas tiu aktivulo, do por mi ankaŭ estas grave reprezenti tion kaj paroli kun aliaj aktivuloj ĉiuko. Bonege, sed kiamaniere do vi ĉi tie reprezentas tion? Kiamaniere? Nu, mi estas komitatano de Danio, kaj mi estas prezidanto de la Dana Esperantista Junulara Organizo, do mi pensis, ke estus grave por mi esti ĉi tie, paroli kun homoj de aliaj landoj kaj krei kontaktojn por plifortigi nian movadon kaj en Danio kaj eksterlande. Do vi ne sentas ĉi tie sen iluziiĝon? Ne? Certe ne. Oh, bonege, mi vere ĝojas. Vi diris, ke vi gvidas junularan movadon en Danio. Jes, prave. Ĉu vere estas gejunuloj en Danio? Nu, certe. Mi transprenis la prezidantecon pasintjare, kaj tiam la movado estis morta, do mi decidis revivigi ĝin, kaj nun ni triobligis la nombron de esperantistaj junuloj. Kiamaniere vi sukcesis ankaŭ? Ni ŝatas tiel. Ni faris multe da barbato, ni uzis la aplikaĵon Amikumu, kaj ni alskribis homojn, kiujn ni trovis en tiu aplikaĵo, kiu ni estis en nia membrolisto, kaj mi varbis kaj parolis pri miaj aranĝoj kaj miaj eploj kaj kelkaj iom post iom venis al nia organizo. Ĉu vi havas kunvenojn? Jes. La junulara organizo ne havas kunvenojn, sed ni havas multajn lokajn klubojn kaj ni instigas al homoj veni al tiuj kunvenoj. Kaj ni ankaŭ havas nian ĉiujaran Esperanton festivalon, kiu okazas en Roskilde. Roskilde? Jes. No, estas famega. Jes. Certas. Bela sonis de vi nian festivalon, jes? Nian ĉiujaran. Kiom da miloj partoprenas Roskilde? Do, estas pli ol 100.000. 100.000 homoj partoprenas. Kiuj esperantistoj estas fortaj. Mi havas mian esperantistan tiamon de volontuloj. Jes, estas bonega sperto. Bone. Kaj do vi havas kelkajn grupojn tra Danio. Ĉu vi havas eble iujn Skype-konferencojn aŭ kiel vi komunikiĝas? Mi ĉefe komunikas per Telegramo, kiu estas poŝtelefona aplikaĵo kaj ĝi uzas multe da esperantistaj junuloj. Jes. Mi ĝojas, ĉar estas invento de rusiana. Jes, Pavel Duro. Ĝi estas tre populara. Bone, estas agrable aŭdi tion. Bone, do kaj vi havas vi renkontiĝas ĉe Roskilde. Kaj krome en Skandinavio estas ege interesa aranĝo tiu kultura Esperanta festivalo. Jes, kaj ti bedaŭrinte ne okazis dum longe, sed ni priparolas denove okazi ĝin. Faru, estis belega, mi partoprenis. Mi simple bezonas pli da monrimetoj por fari tion, ĉar estas multe koste veniki artistojn de la tuta mondo. Jes. Jes. Sed tamen
estas tre curaggio. Bene, vi estas tio estrarano? Come tatano. Come tatano, yes. Dove, kiel come tatano, vi simple representas Danion. Yes, au, mi havas krome. Mi devas kontroli la laboron de la estraro, kaj mi devas voĉdoni pri decidoj de la estraro. Ĉu tio agado interesas vin? Yes, mi tre interesiĝas pri la internacia junulara Esperanto-movado. Bone, kaj kiom da jaroj vi havas? Mi havas 19 jarojn. 19, kaj pri kiu estas via ĉefa okupo en la vivo? Ho, tio estas malfacila demando. Ĉu vi studas ankoraŭ? Ne, mi finis mian studadon pasintjare kaj nun mi faras postjaron. Ekde oktobro mi volontulas en centra oficejo. Aha. Kaj mi vidos post tio. Do vi ankoraŭ vi nun finis lerni ĉe tiu mezlernejo, ĉu mi ĉesas mezlernejo kaj vi havas iun paŭzon, kiun vi dezirus uzi kiel volontulo ĉe centra oficejo. Bone. Kaj poste vi vidos. Poste mi trovas, jes. Vi iĝos profesia esperantisto. Povas esti. Bonege. Bonege. Do, mi ege ĝojas konatiĝi kun vi. Jes, estis plezuro. Kaj deziri al vi sukcesojn. Multan dankon. Bone. Eble vi deziras diri ion al niaj spektantoj, ĉu vi scias? Oni renkontas min en la kongreso kaj diras: ni spektas vian kanalon, faru rapide sekvajn intervjuojn. Do diru ion al la homoj, kiuj vidas nin. No, aktiviĝu, aliĝu al tio kaj estu aktiva membro de la movado. Jes, bone, bonege. Do dankon, dankon al mi kaj diru ni ĝis la vido. Ĝis la vido. Ĝis.